Oh, nag-record na siya. Oh my God. Kasi tawag ni Drop Zone? Yes. Drop Zone. Jubel and Atisha. Yes. Pama. Ay, Sin? Love you so much. Nadya yung nana? Guys, ako tanin. Ako arms. Ay, anak. Sige, asa makamuri. Bilis mga pag-count na. May 3, 2, 1. Ako sa ako na siya down. Kaning blue, tanan. Pag man mag-buhay mo siyang let go. Oh, sige. May ride. Asa magudain na Pero nagtata. isa importante niya while mag-drop. Straight na yung leg. Ayaw isik ko. Don't forget. Okay, nilarga na. Agay, Lord. Every time na screen, don't forget the item. Puros ako tayo. Scream like a baby according to him. Don't forget to scream like a baby girl. Why ulaw-ulaw? Go, go! Picture sa, kanto ba? Bell! Atisha, this is it. Wala ko na kulbaan. Wala siya kulbaan. Wala kulbaan ka Don't be dyan. scared. Don't be scared. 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 Oh. Hey, napag na sa sabaw. Halfway pa. 1 feet pa naman. 1 feet. Halfway pa. Oh, pagani ka sa gitna. There's more. Wala pa kaya payasag. Down. Okay. 3, 2, 1, go! Go. Parachute! Mga to na ta! Hard! Parachute! Biraha. Hala! Ulit ang bohol! Sakto na oy. Smile lang, may picture na! Wait lang. Posing sa posing. Oy, lagay. Okay na. Tulo ng laway. Sige na. Picture na. Picture. Isang ilap. Picture. Kuya, tabangin ko. Ma'am, one more. One more pa dyan, one more pa. Sige, go. Oh, nahin mo na buko-buko yung tiyan. Wala ko yung moy. Okay naman ko, pwede mo ilang. Ma'am, okay na mahilak, ma'am. Dira na lang mo oy, dugayan ninyo oy. Managod na. Sorry.